Ndakumana naye mwamuna wa ku Galileya, ndakumana, ndakumana naye mwamuna wa ku Galileya, ndakumana naye mwamuna wa ku Galileya, ndakumana, ndakumana naye mwamuna wa ku Galileya. Amadzodza mwamuna wa ku Galileya, ndakumana, ndakumana naye mwamuna wa ku Galileya. Ine ndakumana, ndakumana naye mwamuna wa ku Galileya, ndakumana, ndakumana naye mwamuna wa ku Galileya. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 30 January 2025, muvi wa chiponyeponye, subtopic dzomuyenereza wina kukhala mtsogoleri. 1 Timothy chapter number 3 verse number 1 mpaka na number 7 ndimene tikuwerenga mawu otsogolera zoyenera oyang'anira ndi atumiki. Verse number 1, mawuwa ali okhulupirika: ngati munthu akhumba ntchito, akhumba udindo wa oyang'anira, ayifuna ntchito yabwino. Oh, haleluya, haleluya! Verse number 2, ndipo kuyenera oyang'anira akhale opanda chilema, mwamuna wa mkazi mmodzi, wodzisunga, wodziletsa, olongosoka, wokonda kuchereza alendo, wokhoza kuphunzitsa, wosati oledzera kapena Verse number 3, wosati woledzera kapena wosati woledzera kapena womenya na ndewu amenepo, komatu wofatsa, wopanda ndewu, wosakhumba chuma. Verse 4, woweruza bwino nyumba yake ya iye ekha, wakukhala nawo ana ache omvera iye ndi kulemekeza konse. Koma ngati munthu sadziwa kuweruza nyumba ya iye ekha, adzasunga bwanji mpingo wa Mulungu? Verse 6, asakhale wophunza, kuti podzitukumula ungamgwere mlandu wa mdierekezi. Verse omaliza, number 7, kuyeneranso kuti iwo akunja dzakhoza kumchitira umboni wabwino, kuti ungamgwere mtonzo ndi msampha wa mdierekezi. Atate, tilinso pamaso panu kumawa kuno. Mulungu, ndinu wabwino. Mulungu, ndinu osamala, ndinu mwini zonse. Tilankhuleni, tilankhuleni Mulungu, tiphunzitseninso Jehova. Tidzudzuleni and tidzamva m'dzina la Yesu, amen. Believer, dzulo tinali pano, timanena kuti utsogoleri wodziyika wekha, munthu amene amadziyika yekha amakhala wokula mtima, munthu amene amadziyika yekha amakhala wodzichemerera, munthu amene amadziyika yekha amayipitsa anthu ena, amanyoza anthu ena. Tinaona ife dzulo Abisalomu kuchita kuyima pa mphambano ndi kuyamba makampeni: "Ine ndidzaweruza bwino, ine ndidzapereka munda wako, ine ndidzaweruza banja lako bwino, ine, ine, ine. Madala aja sakutha, madala aja sangachite kanthu, koma ine, koma ine, koma ine ndidzapanga izi, ndidzapanga izi, ndidzapanga izi, ndidzapanga izi." Kamzimu kopanduka, kudzipopa, kudzimva kuti kwambiri. Mwanyozanyoza bishop anu: "Ah, bishop amene aja sauchita bwino, koma ine, ah, bishop amene aja, ineyo, ine." Mwatha kugawagawa mipingo, mwatha kuigawa, anthu atha kupanduka na chinzimu chodziyika wekha potsogoleri. Ah, tikutsogozedwa ndi mabululu, ah, tikutsogozedwa ndi mbuli amene ku sukulu sadapite, tikutsogozedwa ndi mbuli. Mawu awa ngamwano kwambiri, mawu awa amanyasa Jehova. Mawu awa ndimafuna ndinene nonse ogalukira, mulape. Ukadziyika wekha pa udindo, ndimanena dzulo ine kuti ku ena ambiri zidasokonekera chifukwa amapita kumene kopanda Mulungu. Abisalomu adauyamba ufumu wopanda Mulungu, koma okhala ndi Ahitofeli, okhala ndi kagulu, kagulu kopanduka kotsata nyama kaja kaliyoliyo. Adadziyamba opanda Yawe, zotsatira zake zimasungunuka, kagulu kaja kamatha. Ndi angati akundivomereza kuti zedi dera linolo kudali Abisalomu, lero asala yekha yekha kuyenda cholowa, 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 cholowa? Adagalukira mpingo nkuyamba wake. Poyamba pankanena kuti dzotentha dzayamba, zimayamba ndi kutentha, nanga sikumakhala nyama, zimayamba ndi kutentha, nanga simwadzidzimusa anthu, anthu akutsatira umageza kuti aa, ndiye kuti mpingo uja ndaupha, anthu osakhala ndi ine. Koma zikangodusa masiku amabwereranso. Wodziyika yekha, wodzisankha yekha, amadzakhalanso yekha yekha. Muli bwanji kuchipaniku? Amp muli bwa? Muli bwanji a president aja? Nkati liyo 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 liyo, ena kukulimbikitsani, "Yambani chipani chanu, yambani chipani chanu." Dzili bwino? Muli ndi anthu angati? Ena atu amangovala nsaluzo, sima sima siotsatira anu, amangovala kuti mukapasa nsalu dzauleredzi. Mutati nsalu iliyonse yachipani muyambe kuigulisa, kuti tikugulisa nsalu iyi pa mtengo wa 50,000, membala weniweni agule, kuteku nsalu yanuyo sipezeka m'mabomamo, sipezeka. Anthu akungovala, nanga simukuapasa? Ndiye mukamabwera amadzivala kuti muone kuti adzivala. Kuteku enanu, enanu, enanu nsalu zanuzo akamazivala m'mamidzi muno, ena kuthamangisidwa nazo, moti nsalu zanuzo ena kuchita nazo manyazi. Ndanena basi, ndanena, kadzipweteka ni muvi uwu. Nsalu yanu yachipani mamidzimu ena sakuivala, anthu akayivala kumuwawoza. And zikuchitikanso chifukwa cha utsogoleri wanu kuchipaniwo siwabwino. Ena, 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 ena ndinogalukira, ena, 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 ena mudadzika nokha nkunyoza winayo. Ndeti manena dzulo, kodi simungabwerere? Ababa, mudayamba ubusa wanu koma sidzikuyenda, mudagalukira, simungabwerere? Mumafuna kuti muyambise Revival 2, kodi simungabwerere? Mumafuna muyambitse chipani chanu chanu, pano mwatsala nokha ndi akazanu, kodi simungabwerere? Yangati akupemphera pa mtengo, koma iye ndi akazache yekha, ana ake basi, mamemba ena palibe, kodi simungabwerere kasonkhana ndi anzanu? Mpingo wanji opemphera iwe ndi mkazako ndi anako? Mpingo wanji? Bwerera ulumikizane ndi anzako. Mzimu wogalukira umasala wekha. Kamfunseni Abisalomu, Adoniya bwa? Anthu adansiya nyama zina zili pamoto, anthu adabwerako atamva kuti Davide wadzodza Solomoni. Anthu adasiya atanjera kale, atanje kuti kudzikowa dzinkuti atidyera kale, atidyera kale. Alipo ena ndithu amachita, musadandaule kuti kumuwina, muwina. Inu mukamakhala akamakuzani muwina, mumaonadi kuwina kwenu inuyo? Mene game ilili pa Malawi pano, ndikufunsa inuyo, ndinu president, mwagalukira chipani, inuyo mungawini? Olo kulimba mtimako, Inuyo mungawinino? Haleluya! Tabwererani, tabwera. Endi mukapusa, ndibwereze pamene mutsindika ndi u MP omwe muuluza ngati simubwerera kampepesa uja ndi u MP omwe kudaku kumene kuja. Amene awine ndi MP amene mudangalukira uja, amene akuyima ngati president amene uja. Ndikupemphani kuti kango tangopita mukayanjane. Muoneka ngati mwapusa kwa one week, koma musamala u MP wanu, musamalanso. Pitani atsogoleri, anthu anena adzilephera nkapemphera pa mtengo pajabwereranso. Ngati mupusa lero, koma tamverani, mukuchita chachikulu kwambiri pamaso pa Mulungu, fa chinzimu chogalukira sichimapita chitsogolo. Atsogoleri odzika okha amadzichemerera, uno ndi mtunda wina uno, ine ndine njanji, ine mashini, amuna omwa inki, amene tili ndi ma theology, ma PhD, moti tikuzidziwa bwino kwambiri. Tikafotokoza za Moses apa, palibe amene angafanane nane. Ndimanena dzulo, kukhala ndi masters nzabwino kwambiri, koma udzitophatikiza masters plus mzimwera, Yesu akhale pamenepo, ndiye kuti dzalongosoka potsogolo lumenewo kumamba kukudziwa. Koma masters yokhokha ya theology opandapo Jesus, utopa nadzo, chifukwa umatumikira mwa mphamvu zako. Kudzodza sikumapezekayi, kudzodza sikumapezeka. Umachita wekhawekha, novumbulutso. Wodzika ekha matumikirapo ekha, wodzika ekha pamakhala palibepo mphamvu za mzimu woyera. Wodzika ekha, wodzika ekha amatopa nazo, wodzika ekha amadzadzithawa, and wodzika ekha anthunso amambalalika. Ambuye akulankhuleni lero. Tikunena kuti, tikuti lero zomwenereza wina kukhala mtsogoleri. Paulo akulemba kalata. Kalata ikupita ku mpingo kwa Timoteyo. Akumuuza Timoteyo. Timoteyoyi ndi mwana wake wa Paulo, spiritual son, ndi akumulembera kalata. Kalata ngonga yomweyi Paulo adamulemberanso Tito. Mukamawerenga Tito chapter number 6, adalembanso kalata yonga yomweyi yofotokozera zokhudzana ndi utsogoleri. Utsogoleri ndiye pamwambapo akunena kuti ngati wina akuyikhumba ntchito ya woyang'anira, wina akamakhumba udindo, wina akamafuna udindo pa mpingo, wina akamalakalaka udindo, mundimva kaya dzina dzitu nzokhumba idzi, ndimafuna nnene kuti pali zomwenereza wina kukhala mtsogoleri. Mundimva kaya? Ndimati ndinene ndi ma secretary, akulu ampingo, ndimvereni. Ndimati ndinene ndi inu madikoni, tandimverani. Inu osunga chuma, ndimvereni. Ma choir master, ma choir mistress, inu amayi adolika, pali zomwenereza wina kukhala mtsogoleri pamalo. Tili mwadzika mtsogoleri, gawo lalikulu limene apapa kufotokoza ndi maudindo oyang'anira, oyang'anira pa mpingo. Ndekuti man of God kandi a bishop ali pamwamba apa. Sitikukamba za bishopo kapena sitikukamba za abusa, chifukwa atanena kale kuti akamdzodza Jehova amampasiratu zonse zomuyenereza. Tinene ndinu akulu ampingo, tinene ndinu madikoni, tinene ndinu oyikhumba. Paulo akundidalisa kunena kuti wina akayikhumba ntchito ya oyang'anira, akhumba ntchito yabwino. Believer, ntchito yabwino kuposa zonse ndi iyi: udindo woyang'anira pa mpingo, kupasidwa chochita pa mpingo. Ndimafuna ndikulimbikitse, pali wina umayifunafuna. Tamvera, ufuna ntchito yabwino, ufuna ntchito yabwino kuposa ntchito zonse. Ufuna ntchito yabwino, ntchito yabwino yomtumikira Yawe, ntchito yabwino yotsogolera, ntchito yabwino imene wayikhumba. The Bible ikunena kuti wina akayikhumba, pali zomuyenereza. Muyang'ane izi. Kodi ndi uti amene mukufuna munsankhe khale secretary? Kodi ndi uti amene mukunsankha khale mkulu wa mpingo? Kodi ndi uti amene mukunsankha kuti akhale mdikoni? Musankha ndani kuti ayang'anire? Malemba onena kuti Paulo ayilemba kalata, "Timoteyo, tamvera, mtsogoleri ndiwe konko. Timoteyo mwana wanga, tamvera, mpingo umene ukutsogolerawo, tamvera, wina ngati amalakalaka, amafuna kuti akhala mtsogoleri, uyang'ane pa zinthu izi zomuyenereza wina kukhala mtsogoleri." Muvi wachiponyeponye number 1, akuti akhale mwamuna wopanda chilema. Mamuna wopanda chilema. Akati chilema, nkulumala. Ende muchipangano chakale munthu wolumala amantenga ngati ngotembereredwa, ndipo iye chifukwa ngotembereredwa, amantenga kuti ngati alumala ndiye kuti achimwa. Nde muchipangano chakale, pochita koti Paulo akunena kuti akhale mamuna opanda chilema, mawu oti chilema amatanthauza kuti asakhale ndi chokayikitsa. Wina akafuna kukhala mtsogoleri, asakhale ndi chokayikitsa. Ayikhumba ntchito, believer, achita kuyikhumba. Mundimva? Sikuti Mulungu ansankha, aa, koma iye ayikhumba. Chifukwa kuti ayikhumba yoyang'anirayi, Baibulo ikunena kuti akhale opanda chilema, osakayikitsa. Kudziko kuno kuli anthu ena okayikitsa kwambiri, okayikitsa. Eti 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 eti, eti mbuzi kusowa m'mudzi, anthu nkumanena kuti sadatenge amene akukayikidwa atu mtsogoleri, mkulu wa mpingo amene sadabe si amene mwina akulu mpingo ja sangatenge mbuzi imene. Koma munthu yo ndi mdiko, ndi secretary, chosungacho, manthu nkumankayikira kuti ah, amene sangasolole. Nde mukadzafika ponkayikira choncho munthu, kwina kwache mkazi alowedwa mnyumba, anthu nkumanena kuti ah, sangakhale asekretary aja. Mimba yapezeka kukwayala, anthu nkumati ah, ah, sangakhale kwa master amenewa, angona ameneyi. Ndiye kuti ali nchokayikitsa ameneyi, asakhale mtsogoleri. Chachiwiri, zilipo zingapo, wokondedwa omvera, akuti wamkazi mmodzi. Wamitala osamuyika pa udindo. Ndibwereze pano, chimpingo chilichonse chimene chimavomereza mitala patsogolo, ndiye kuti akuchoka pamaso pa Mulungu. Wamitala osampasa udindo pamalo, wamitala osampasa utsogoleri, wamitala osansankha, wamitala musamvomereze. Wamitala ngakhale akhumba bwanji, asavomerezeke. Utsogoleri uzipita kwa mamuna wa mkazi mmodzi, kwa mkazi wa mamuna mmodzi, koma ophatikiza zimayiwa ayi. Muvi wachiponyeponye, wina ali ndiye dzakazi zake ziwiri koma ndi mkulu wa mpingo, wina ndi secretary koma dzakazi zitatu, onsewo achati ine sine mbusa. Tamverani, aliyense woyikhumba ntchito oyang'anira pamalo akhale wamkazi mmodzi, akhale wamkazi mmodzi. Angati ndilankhula nawo? Ena atumiki akuluakulu adaphatikiza azimayi, ena atumiki akuluakulu ali ndi amuna awiri awiri, ena amadalirika pa mpingo, ali ndi chiudindo chachikulu koma ngamitala. Bwanja ti mpingo wathu umavomereza mitala? Believer, believer, tikunena mkhristu, mpingo wanu ndi chipembedzo chikupha, mpingo wanu ndi chipembedzo chimaononga. Werenga malemba, zikuletsedwa. Usakhale mdiko ndi wa mitala, usakhale mkulu wa mpingo wa mitala, usakhale mtsogoleri wa mitala, ayi. Amitala onse, no more. Chachitatu, wodzisunga, wodziletsa. Kudziletsako, kudziletsa, ichi ndipange nawo, ichi ndisapange nawo. Ya mtsogolera amene, ichi ndipange nawo, ichi ndisapange nawo. Ya koma chilichonse mzimu wodziletsa palibe, amangopanga nawo. Amene mungamvomereze pamalo akhale mtsogoleri amene Tikunenatu za munthu amene akhumba, and pali zifukwa zokhumbira utsogoleriwo. Tilonseka pali zifukwa. Nanga siwakhumba? Ndiyakuti wakhumba ntchito abwino, ndipo pali mawu achilimbikiso kwambiri. Mwayikhumba ntchito abwino amayi, mwayikhumba ntchito abwino blaza, ni ntchito abwino madala, koma pali zoyenereza izi, utsate izi. Ngati zimenezi sudzikwanisa, sungakhale mtsogoleri. Wodzisunga, wodziletsa, akuti olongosoka, olongosoka. Kancha namba chani imene? Ka namba 5, akhale wolongosoka. Ehe, china chakunena kuti, akunena kuti wokonda kuchereza alendo, adzithako kulandira alendo. Mudziwa pali dzanthu dzina dzomana nyumba mwawo, sangalandiremo alendo, olo kusonkha nawo dzolandira alendo sadziwa. Mukunsankha kuti ukhale mkulu wa mpingo, chimunthu chomana ngati chimenechi sichidya ndi anthu zonse, akangogwira kutafuna yekha, kubudula. Kukabwera mulendo, tenti sonkhe aliyense 100 rand, tilandira bishop akubwera, samatenga mbali. Chimakhalanso chimunthu chimodzi chofoketsa anthu. Ndiye mukufuna munsankhe akhale mtsogoleri pa gulupu. Mtsogoleri akhala bwanji munthu amene samasonkha? Mutenga bwanji wina akhale patsogolo amene amafoketsa anthu maperekedwe? Mutenga bwanji akhale patsogolo, mumuyike secretary ka mumuyike admin, koma samasonkha ndi anthu, salandira alendo, sadya ndi ena, alibe chidwi? Akhale wokhoza kulandira alendo. Believer, ichi nchomwenereza wina kukhala mtsogoleri, akhale wokhoza kulandira alendo. Paulo akuilemba kalata kwa Timoteyu kuti munthu amene angathe kukhala mtsogoleri adzithako kukhala ndi mtima olandira alendo. Paulo adaona anthu ena pamalo adafikako kale uku. Paulo adadzipeza dzanthu zina zodya zokha, adadzipeza dzanthu zina zosalandira alendo, dzanthu zina zonyoza alendo, dzanthu zina zopanda olo ni madzi enieni a alendo dololo. Akuti zimene zosadzika patsogolo zisakhale atsogoleri, sakhala atsogoleri. Chinthu china kuti wokhoza, oh haleluya, kuphunzitsa, adzikhala wokutha kuphunzitsa. Zimakhala zondikhudza eti pamalo bwanja titisankhe mulaliki. Inu mulaliki mmaita kunsankha choncho? Tisankhe mulaliki, tenti amangeni mipango, ehe ehe, kapena kungosankha kuti, "Ah, bambo Chimwala, kuyambira lerolo ndinu mulaliki wa pamalo pano, takusankhani, tsopano mudziyamba kulalikira." Chibwana cha mchombolende. Ntchito ndi udindo chimene chimasakira chinzache malo ndi ntchito, osati udindo utsogole, ntchito pambuyo. Aa, ayi. Adzitumiki anzanga, yang'anani kuti anthu akuchita bwanji. Simungansankhe wina kuti uzindithandiza pano pamene iye sadayambe nkomwe, nkumuzona kuti tsopano takuyika pa udindo, uyambe kuonekera, takuyika pa udindo, uyambe kujijirika, wamva, takuyika pa udindo ya udziyamba kusonkhasonkha, ndiwe mdindo. Iyayi, mudzisankha munthu amene ngakhale mbuyomo amachitachita. Haleluya! Zomweneza wina kukhala mtsogoleri, malemba kunena kuti wokhoza kuphunzitsa, wofatsa, opanda ndewu. Zanthu zina za ndewu, maso piriwiri, kufuna kugwebana ndi anzawo akangoyambana ndi anthu pampingo penipenipa, mpaka na chidiso pamwamba, mangakale mayala mchuno ndi kuphiphitha ndi kulikita bwe anthu. Ah, kodi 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 zikukhala bwanji? Atandipyesa mtima kwambiri. Mzimayi, mzimayi, ndiso pa mtunda, zonena zosadziwika, kukamwa kumalovutovu. Bwanji bwanji? Ati uyo ngati kapena ali pa wireless amene mungamuyike pa udindo, amene angakhale patsogolera, amene uyu wandewu pang'ono mumva bwanja ati agwebana ndi nzake, pang'ono bwanja ati anzake ankwipa pakosi, ankanyanga, pang'ono bwanja ati ankapa wina mbama. Amene mungamayike atsogolera, akhala atsogolera? Haleluya! Eti chipani kutsogolo kuyikaso dzanthu dzoyenda ndi mipeni, dzoyenda ndi dzikwanja, dzokhapa anzawo, kumazipasa udindo ku chipani chilongosoka. Mbiri yanu yonongeka kwa mbiri ya chipani, anthu sakuvoterani. Ambuye akulankhuleni. Haleluya! China ncha, oh haleluya, akuti wosakhumba chuma, wosakhumba chuma. Sikuti adzigona njala, dzenda maliseche, ayi. Mudziwa anthu chifukwa cha chikhumbiso cha chuma, ena adafika mpaka nakupha nawo. Bwanji ati mwana amene timphe, tikhwime, tigule magalimoto, bwanji tigule zigayo. Dzianthu dzoteredzi dzokhumba chuma kwambiri osadzika patsogoloyi, dzianthu dzofuna ndalama kwambiri osadzika patsogoloyi, ndi aja amene sangalemekeze zakutchalichi ngati pena pake pali ndalama. Akhoza kusiya zopemphera, akhoza kujomba ku msonkhano, akhoza kusapita ku overnight. Nkhani mmutu mwake ndi ndalama, ndalama, ndikokere, ndikokere. Zotsatira zake, awawa kuyika patsogolo, ntchito imalowa pansi. Tsegula shop sabata, Sande, banja ti sindibwera ku church. Shop business imayenda kwambiri Sande. Udzapemphera liti? Konda kwambiri chuma, sungapeza tsiku limodzi yomulemekeza Mulungu. Haleluya! Baibulo lina kuti woweruza bwino nyumba yake. Mukamufuna wina pa branch yanu akhale mtsogoleri, mumpime kaye, nyumba yake amaweruza bwanji? Amakhala bwanji ni mkazi wake? Ena dzimilandu dzokhadzokha, sakukwanitsa olo kuweruza milandu ya nyumba mwake, sakukwanitsa olo kutsogolera banja lake, sakukwanitsa olo tambwali. Anthu ana umangogona ni njala, tambwali kulephera kusaka ufa, ndi musankhe akhale mtsogoleri. Ana, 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 ana kuveka kulephera, ana, ana, ana kuphunzitsa kulephera, ana, ana, ana kuwapasa makhedwe kulephera, nyumba chachita kusokonekera, akulephera kutsogolera banja, ni mumpase mpingo angauthe? Baibo nakuti ngati wina sakwanitsa kutsogolera banja lake, adzasunga bwanji mpingo? Mpingo adzasunga bwanji tambwali uyu amene mkazi wake akundandaula? Mukumpasa udindo ayang'anire pa mpingo, iyeyi banja lake akuilephera, ana ake akualephera, na mukumpasa chiudindo kuti tasunga, adzautha bwa? Ndi adzitsogoleri angati akulephera kusamala banja lawo, azibusa angati amene akulephera kusamala banja lawo? Maso mwamwa, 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 kudyesa mkazi dololo, kuveka mkazi kulephera, kuveka ana kulephera, ana kumangokhala ngati amasiye, bambo ndi mayawo alipo. Chinzibambo chalephera, chinzimayi chalephera, ndalama zikutha kukachasu, ndalama zikutha kuzibwenzi. Amene wawa, tamvera, Jehova kwakana, asakhale atsogoleri pamalo, asakhala atsogoleri, asakhala atsogoleri. Haleluya! Baibulo linakuti wokhala ndi ana omvera ndi kulemekeza konse. Gawonso lina kuyang'ana kodi ana ake ngotani. Mukudziwa pali dzana dzina dza atumiki, anthu abwera kudzalimbikitsidwa ku nyumba ya mtumiki, ndi pamene chimwana chikubwera, "Ah, madala, mwayambato, mwayamba kukaphunzitsa anthu, mwayamba kukaphunzitsa kwa zankhani za Mozesi. Koma anthu nde mmangosoda zili zonse, mangoti amene, mangoti amene. Ine, ah, ine zosa ine sindingazikhulupirire zimenezi." Alendo aja nkumati, "Ah, ah, mwana wa mtsogoleri akuti ife bambo ache akutipusisa." Haleluya! Ukafuna kukhala mtsogoleri, ana ako alongosoke. Ndipo vesi iyi, iyi, iyi tikayankha ichi, chifukwa dziyana zambiri za atumiki, dziyana zoyipa, dziyana dzingogonedwa, dziyana dzingoledzera, dziyana dzachamba, maso ali piriri, dziyana dzopanda ulemu. Vesi ndimafuna ndinene kwa mtumiki mzanga, ndinene kwa inu akulu ampingo ndi madikoni, ana anu ali bwanji? Apa, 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 apa dzofunika idzi, dzofunika idzi. Ana watiyeni tiyambe kuti kumpingo woyamba ndi banja lathu, tiyambe kulalikira ana athu, tiyambe kulalikira banja lathu. Eti, eti, eti kutchali chindeni basi, tembenukani mtima, tikhale ndi akhalidwe, pamene ana anu khalidwe alibe. Kupingo kuja kudabwa, amayi achigwirizano akudabwa, akuti tikhale akhalidwe, anawo alibe khalidwe. Akuti tidzikonda amuna athu, tidzamvera, akazawo samamvera. Akuti amuna adzikonda akazawo, iwowo akazawo sakonda. Akuti, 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 akuti ife tidzichita, iwowo samachita. Dziyana dzawo dzibandubandu, dzilombo dza ana, dziyana dzopenga. Akuti otereyi ngosani kukhala mtsogoleri, ngosani kukhala mtsogoleri. Ndati abusa kuno dzili kuno, wina ati kuno dzili kuno, mtumiki, dzili kuno, dzili kwathu kuno ana mtumiki, dziyana dza chibandubandu, ana mtumiki ndi amapulumikira ati mtima wa galu sombu yake. Haleluya, haleluya, haleluya! Koma alongosoleni ana anu, thandizani ana anu akhale ana abwino. Baibulo nakuti asakhale wophunza. Mukudziwa, ena amene tikuwayika akhale akulu mpingo, ena amene tikuwayika adikoni, ena ophunza, kuwapasa ntchito ya Mulungu, uyang'anire, koma munthu wophunza. Mwina kuwapasa branch, yang'anira branch, koma munthuyo ngophunza. Akuti ophunza pali vuto, chifukwa umgwera msampha wanjerekeza. Pasani anthu nkhalakale, apaseni ntchito nkhalakale. Ajoyina liti pa gulupu pano? Ye mwampasa udindo, mwachoka naye kuti? Mwamtenga kuti? Asakhale ophunza. Mwayenda naye limodzi kwa nthawi yayitali bwa? Sekretary wanuyi, msungichuma wanuyi, mkulu mpingoyi amene ndiko ndi mwayenda naye nthawi yayitali bwanji kuti mumpase ayang'anire malo, kuti ayang'anire branch? Mtumiki wa Mulungu, mudziwa azibusa amatakhala ndi mipingo, ma branch mwina 10, ndi mwina mwadeka mwakula mpingo, akula mpingo, akula mpingo. Nimati ndifunse, amene mwamuyika kuti ayang'anire, mwachoka naye kuti? Ajoyina liti? Aphunzira kale kuchokera pansi pano pa nthawi yayitali bwanji? Amachita njiye? Haleluya! Baibulo nakuti asakhale wophunza. Pansi pa vesi namba 7 akuti ngakhale anthu osapemphera achikunja adzitha kumchitira umboni kuti iyayi, munthu uja nzonadi akhoza. Munthu uja utsogoleri auta. Anthu akunja akadzachita umboni, ndasumakumana nawo mabalamu. Koma ngati umakumana nawo mabalamu kuti bwanji adasankhidwa wina uja yang'anire malo, mudzamva, "Eh, eh, eh, asowa munthu aso angampasa amene uja. Timayenda tonse, timagonana tonse ndi mahule moyendamu, mbava nzathu ngati ameneyi, chidakwa chinzathu ngati chimenechi, timakoka tonse champa. Mpingo umenewu, mpingo umenewu asowa anthu." Koma wina akayikidwa, akuti ngakhale mfiti, mahule nkumanena kuti ayika wabwino, anthu oledzera nkumanena kuti amene uja ntchito akwanisa. Amakhala atakupimanso kale, sumapezeka mabwalo awo. Mahule aja akuyesa ndi maso, akuonabe kulimba mtima kuti diso lako si achigololo. Kenako amanena kuti amene uja akwanisa. Anthu akunja dzithanso kunchitira umboni. Koma mukadzamva kuti ee, amene uja akakalowa kubamba, ine ndi mbuzi zanga tikalowa, ndi nkhosa zanga zomwe, ndi nkhuku zomwe, dziwani kuti pali vuto, pali vuto chomuyenereza wina kukhala mtsogoleri. Ndikudziwa dzabaya ena amene tilipo tsogoleri. Zonse zili apansi pa ife tapezeka takodwa nazo. Ndimafuna ndilize khwerere: konzani. Muli ndi mbiri yanji? Muli ndi dzokayikisa zanji? Muli ndi akazi angati? Nkhani yachuma ibwanji, eh? Ndinu ofatsa inu? Ndeuzi ndeuzi bwa? Ndinu olongosoka? Nyumba yanu mukuiweruza bwanji? Ndinu ophunza kapena mumatha phunzitsa mawu a Mulungu? Alipo ena kuphunzitsa satha, mangowerenga. Si nthawi yongowerenga, koma kuti akhale wokhoza kuphunzitsa, angathe kuima kutsogolo ndi kuphunzitsa ena. Osamangosankha kuwasangalatsa ayi. Sitikusankha munthu foti ngwa magalimoto ayi. Musamasankhe munthu fachoti munthu amene ngwachuma aa. Mukansankha wina kumuyika mdikoni, tamverani, akhale munthu amene ali ndi chidwi ku ntchitoyi. Muvi wachiponyeponye dzomwenereza wina kukhala mtsogoleri, amaso mwamwamwamwa musayike patsogoleri. Akazi two alekeni, udindo wache wakwana. Akazi ache two akwana, dzilamulira akazi ache. Koma mwa munthu ati akazi kale two, mukumpasanso mpingo ekha? Ngathe akazi two alamulire, mumpasenso mpingo alamulire, dziyenda. Nsiyeni, akazi ake akwana. Akazi ake ndi mfumu ya akazi ake, bwana ake ndiye president wa akazi ake. Nsiyeni ndi ana ake amene abereka mbirimbiriwo, alamulire ana ake. Mumpase tansiyireni kubanja kudzakwana. Ali ndi akazi 4, ndi mfumu kubanja, kumulekeni. Ndikhulupirira kuti wina wache akundimvetsera bwino. Asakhalenso wophunza iya, mulandu wa mdyerekezi udzamgwera and zidzachititsa manyazi mmawa. Bwanji mundilondole mmawa? Atate, mdzina la Yesu, kudziko kuno Mulungu kuli atsogoleri adakhumba manena kuti ni ntchito yabwino, koma idzidzi sakudzitsatayi. Adakhumba inde, koma adaphatikiza azimayi ali ndi makhalidwe oyipa ndi zokayikitsa zambiri. Mulungu, ndikupemphera uyu alape, uyu akonzeke, uyu ana ake aphunzise, adzithako kulandira alendo, adziphunzisa nawo, adziphunzira nawo kusonkha polandira alendo odzalalikira. Zichitika zimene zipolemekeza dzina lanu mwa Yesu Khristu. Oyera mtima tonse tiyankhe kuti amen and amen.